them back home to the fold, Lord Jesus. That, Father, may the family unit be made whole. Your word reminded us yesterday, dear God, that it doesn't matter what situation, it doesn't matter how much you have fallen, but Lord, in you there is hope. That, Lord, in you everything is finished and made complete, Lord God. So, Father, even as we celebrate families, merciful Father, in this time of the end of the world, we ask that, Lord, may you use this for your honor and for your glory. Father, I always pray as a chief of sinners. I ask the Lord, may you look past my sins and my woes, but that, Father, may you cleanse me from within. May you cleanse each and every one of us. May you create in us the clean heart, renew the right spirit, dear God. The Father, even as we get ready to listen to the man of God, Pastor Thomas, we pray that, Father, may you hide him behind the cross, dear God. May he not be seen, but Lord, may you be seen, Lord Jesus. May you use him for your honor and for your glory. That at the end of it all, may we indeed say that it was a blessing to be in the house of the Lord. Father, to you we give all honor. To you we give all glory. To you we give all majesty, power, and praise, now and forevermore. For it's in Jesus' name we pray. If they haven't set up, I don't see a problem, but this one is, Good morning. Hey, hey. You all ready? I think so. Okay. Happy Sabbath. Happy Sabbath to you, sir. How's, how's your hand? I'm Oh, glad good. to see you now. Well, Yeah. Getting better. Praise the Lord. Praise the Lord. You see my you see my proclamation? Yeah, I looked at it and said, this is a new one. Yes. That's nice. I got some other ones I'm gonna come up with. I'm, I'm gonna make people. I'm gonna make sure people. I'm, I'm gonna find one out of the New Testament for all those people who say, "Oh, the Old Testament done away with." I'm gonna drive it home because I want to make sure they understand they don't want to miss that that blessing. Blessing. That blessing. It's a blessing, man. You know, they don't want to. They don't want that. They don't want that mark. No, we are we are glad you are here. They, they want the mark of God, not the mark of the devil. to come. Through life toils and tears, the laughter lives, I must never left to You're always right beside me. You hear me every time I pray. 'Cause since I first began with my dearest friend, I just want to give you praise. And I just want to say, thanks, thanks, I give you. Oyo ogochia gokwana naintwe rero iga, omopastor Karl Marx Katiani, oyo orwete korwa Alabama, lakini oiboreire Kenya, omopastor wa omuya mono, osomete chinsawa South Africa. China na America. Engaki eye iga ye rituko eri iga rio rigo togosere togoserekea eke eke eamate, buna omochie oagachire na Nyasaye, omogaka omong'ina na abana amo. Eamate eyio nere agochia gotosomia ng'a nki erieta eamate rire ase mwanyabanto ase ebuku. Nere togochia gotegerera. Esabato engiya, Omonene atogigwe, Eri nario rituko rigiya, Nyasae asesenigwe, Nyasae na omuya, kera rituko Nyasae na omuya, mbarenga be- bebokire ero iga, mbarenga begenete ng'a Nyasae nere otobokire ero iga, amina. Onye koyegenete ng'a Nyasae nakoimokia. Tomotegie Omonene, ekiagera nere otobokia, ekiagera natobokire ero iga, tore moyo tokonyegera togokwana enkoro egoaka, tore obogima bwaito bore buya, Nyasaye nomuya, amina, amina, amina. Egeakondeta ang'e ndoche ng'a inche iga iga ndeka, mbuya mono pastor bwa ekanisa eye kong'a ribaga gocha koba na eamate eye iga, nabeire ng'a nabo totigane nana kobarora amatuko amange mbwate amaiga amange. Ekiagera eamate negento ekenene, tokorigereria egencho y'eamate, abanto baito echama yao ninki emineti ase obogima bwaito, obogima obonge buna twatebire. Twasomete morogoba ng'a twanyure amache, lakini rero iga, onye gwacha gotaka koigwa kende gionsi, eamate gose omochie oo ng'aki oyotugete, goika twerigererie. Totebie abaamate onye omogaka ore gose omong'ina gokogenda nka, mogende mokwane moigwane igoro y'eng'ana tochi gokwana rero. Togochi korigereria engencho eng'ao igo ase kobwatekana na eamate. Emiaka eye iga twanyorire obokong'u bwa oborwaire obo iga tobegete ebinto bia amato ama ama chimioro, etoko etogoteba ng'a omonene narosire kobeka egento eke iga ase obo ase ase chimioro. Tokonya totari gokwanana, totari gokwanania na amagoko, korende eki na egento kegwenerete gokorekana egere twerende gotagenderera kora gotaria oborwaire obo iga. Toinyore ng'a ense eye iga teri eyaito, saitani iga are aiga, korende Yeso noo are ensemo, agoteba ng'a nonde nainwe, ntori kogenda nchera yaito totaete kogenda ekiagera Omonene noo are naintwe. Ase engaki engaki eye oborwaire obo iga bwaretire obokong'u, emechie egasi chiakong'ire, etorabase chigasi chiaito chiasirire ase eng'encho ya omorwaire obo, eamate yaito abande twasinyanire ekiagera oborwaire obo iga bwatwatananire, yaitani nigo aroo. Twakorire omokia omonene gotwara eamate na kobeka na twaakire twakorire egasi enkong'u gotwara omochie na enyomba, lakini okomenya na eamate yaito na egasi enkong'u ekiagera nabo oranyore oborwaire bore ase omochie oito. Amatuko onsi pi, iga ere egasi enkong'u mono, ebinto togokora iga bigendererete gosaria eamate yaito, etogokora ebinge ase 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 ebinyoro kobua gokora ase emechie oito. Togokora emeremo emenge mono, lakini totari gokorera eamate yaito. Saitani nabo are gotosaria na gotoatanana. Ekero togendererete gokwa ime yaito lakini totamanyeti ekiagera ebi togokora, amo tantegererete marogoba. Igo mwa mwagosete konyora egento nakwanete. Tokogenda korigereria ensemo ya kabere ekio nakwanete marogoba. Naende noko na marogoba buna tochi gokwana ensemo ya gatato igoro ya amate, bibwatane bionsi onye gokonya go- gogosa ekemo tokobwatania onyare. Abaminto, buna tochi gokwana ring'ana ria omonene, ntagete komanya ng'a mogogete ase tore, Ebu totagete mogoge, ebinto twachagete marogoba, egere togenderere ase egasi eye iga bono naende mpaka marogoba. Ogosaba kwane nkori ng'a Nyasaye akwane naintwe, arete ogoonchoka ime yaito na ase eamate yaito. Ogosaba kwane nokoiga ng'a Nyasaye onkonye, narosire korwandi buna omorandi bwa ekanisa, ekiagera ekanisa ya SDA iga, tokoyenda koranda lakini abande mbari gototegerera ekiagera ense eye iga na enkong'u, lakini ogosaba Nyasaye ring'ana riago richiche riikere abande egere bategerere obwanchani bwao. Amatuko amange igo ngogete ekiagera ngokwana ebinto ebiya ase more. Ntagete momanye ng'a buna twakwanete marogoba, ngochia gosoma more rero egento ekeyia korwa ase inde, buna natebete igoro, ebinto bire oo, ebike bikoge bigo bigoto bikorokia ng'a intwe ng'o buna eamate. Egento ekenene mono ase ebi bionsi, engaki enkong'u ase obogima bwaito, na ekero togocha twainyora ng'a kende nkeiyo kero mamincha onye eamate ere oo, ekiagera eamate yaito tenga buna naye omogano bwa etibi. Na egento kegenderete gokorekana ase kera rituko ase obosio bwaito, eamate yaito nkororere nkworokereria ere ng'a intwe ning'o ase ebinto bi'ense eye. Ntobasa korigereria ng'a ebinto biaito mbibwekaine na ebinto tokorigereria ase etibi. Amarogoba twakwanete ng'a ng'aki obogima bwa Nyasaye bore egati yaito buna egotoinyora Mathayo inye. Iga yagototebetie ng'a onde taiyo oratorigwe ase ogosoma Mathayo eye entang'ani, korende obogima bwaito igo bore bw'engencho buna eamate. Nyasaye iga are ororo. Gotoorokia ng'a intwe goika tobe abanto bagokora ebinto bikomotogia Omonene buna eamate. Egento gia kabere, omogano bwa eamate yaito, iga egotworokia ng'a intwe goika tobe abanto tokorenta obwanchani. Buna togokina abachokoro na abachokororia, togenderere gosomia abande obwanchani bwa Nyasaye buna eamate. Ntokonyara gotiga ebinto ebio goika bigenderere gochia ebisaku buna egesaku giaito gekonya gokina. Gochia abachokoro abachokororia, onye ngo tokonyara gotegerera riorio twasirire. Igo otagete kosoma nki eamate ninki ase obogima bwa ense eye. Buna togochi gosoma rero, totagete kworokia igoro ya ogokina kwa eamate, amatie amarieta amakong'u igoro ya ekanisa. Abande monyagoigweti ng'a inki nacherete aa, ase engaki eye, teri gochi gocha korwa egetabu kia Mathayo, lakini korende kegochi korwa ase egetabu egetang'ani kia omochakano. Onye gokonya onye kore ore omonto ore moyo, ontagete obe na inche otenene, tosome egetabu gia omochakano emerongo ebere na isano. Nabo ogosoma korwa ebuku yago, omo egetabu kia omochakano, tosabe Nyasaye omonene one, kuna enkoro yane na omonwa one ebigochi gokwana, bibekorekana ase obochando. Togoka mbuya mono ase ogotorenta amo, ekero twasabire ase erieta Tata, na eria Omwana, na eria Omoika Omochenu. Omochakano emerongo ebere na isano. Omochakano emerongo ebere na isano ekebungo ekemo. Abrahamu akaira omong'ina oye akamoro okorokwa Ketura. Iga agasoma igoro ya omogano oywo bwa eke eamate ya Abrahamu, aba buna abana bakinete Abrahamu abana buna banyorete abana na Ketura, Isaka. Abrahamu aka akaaba akareta bakabinyora abana, naende ekero arenge moyo, abana abwo bonsi pi, kobwatekana na Isaka, emiaka eyio ya Abrahamu amenyete emia moja isi mia moja elifu mia moja na themanini na tano. Ekero arenge omonto omogotu, akaba na abanto baye, kebungo kianda, Isaka na Isimaeli. Igo tose gosoma ebuku eyio omochakano, emerongo ebere na isano, ekebungo ekemo mpaka ikomi na ibere. Buna ekebungo ikomi na emo egoteba ng'a ekero Abraham akwa, Nyasaye agasesenia Isaka, akaba akakora omogambi. Ebungo isano na emo egotworokia buna omosingi bw'eamate ya Abraham. Ng'a Abraham akaebisa ebisio gochia ase abana baye, Abraham anyorete. Igo igoro twatebete ng'a buna twasomete igoro ng'a eamate teri omogano buna oyo bwe tokorigereria ase etibi. Tebia oyomino ng'a omoiri omo igo omenyete ense eye eng'ao. Ikaransa buna twakorire gosoma egetabu ekio, etomenyete ase ense ere etafauti, abande buna totamanyeti. Emegano ere ase etibi enyinga iga ere emeao, ekoorokia engencho eng'ao ya eamate, ntagete morigererie naende moigwe motegerere, momanye ng'a eamate buna ngochia gokwana igoro ng'a eamate ninki. Eamate ya Enoku egotworokia etabia ya omonto oyomo oyo otarenge bw'etibi korende oyorenge moyo, omenyete ase ense eye. Rabini na Sally na Mindy ebachagete omogano bachagete gosomi omogano bwa etibi na abande momanyete omogano orenge korokwa Simpson ase etibi. Na ebinto biarenge oo biarenge tofauti, korende Nyasaye iga abwate omogano omwao igoro y'amate. Na omogano noro ororo okorokwa ng'a ma eamate ya mama, oyio ogototoorokia ng'a mwanyabanto ng'aki bamenyete. Noinyorete Benson nigo achake achagete eamate yaye enchera eng'ao, omong'ina Eva iga acha aimogete agacha koba omonto orenge abanto barenge gotogia. Abande onye ntomomanyeti eyio ntokumia, ekiagera nigo egotoorokia eamate ninki egokorekana na eamate inki kere ororo. Buna ekworokia omogano oyio oba oba, ing'a egento gekororeka getoorokia aseee omogano ore ase etibi igoro ya eamate, iga egotworokia ng'a ng'aki torakore tobwatane buna eamate, toigwane tokore obwanchani bwa Nyasaye. Ekiagera omogano obwamo oyo oito bwekani oyo ocha abasoni ase ebuku, ekiagera saitani iga agokora ebinto ebiya ase tore onye ntori abana b'Omonene. Egetabu gia Timotheo nabo kegotoinyoria ng'a ekero abanto batigana, Nyasaye agakora enchera eng'ao ase okoigwana kwa abanto. Abaminto ntagete kobainyoria iga, nanchete inche koba omwana bwa omogaka na omong'ina, na bono iga buna nde iga iga, ntobwate abamwamu, batobwate obokong'u. Na intwe tochandegete korora obwanchani bwa Tata, ekiagera ebi'ense eye biatosiririe. Egento ekenene nkeri ng'a omogano oria okosibi igo ogotoinyoria igoro ya ebinto kosibi biakorete bigotokonya eamate. Mbuya mono. Iga egosomia omogano Bill Cosby, iga egotworokia buna etv buna America eamate ya omonto omomwamu ninki. Omogano oyio Bill Cosby, oyo atorogetie igoro ya Debbie Allen. Na agachaka koba omonto okworokia eamate ng'aki egwenerete gokina eamate y'abanto abamwamu ase America. Abanto b'emiaka hamsini, gose emerongo ene, gose hamsini, ng'aki togwenerete komenya buna eamate. Yankoinyora ng'a omwaka mia themanini na nane, ekero nakinete buna omwana omoke. Omochie o ikomi, ingachaka kwerengereria ng'a iga narenge korigereria etibi, nkanacha kina ng'a Boigo ndabe omo ng'aki ndabe omogaka omuya ase omochie, na ense eye iga enkong'u, ng'aki ng'aki ndabe omogaka omuya, abanto batana korora ase ense eye. Igo ngoaka ng'a mbuya mono Nyasaye ang'eite ang'eire obwanchani, naende inde obong'aini, inde omwana o Nyasaye, na goetera ayio onsi, inde omogaka bwa omong'ina onyegenete na gokorenta obwanchani ase omochie one. Mwanyabanto mbanya korora omonto obwate eamate engiya buna omonto omomwamu buna Cosby arenge koorokia ase etibi. Ase omochie bwa omomwamu, omogaka bare teri rahisi korora omogaka na omong'ina ase omochie omo abanto abamwamu. Barabasomete buya naende babwate omochie bwagachire buya oteneine buya obwanchani bore oo. Buna etibi ya etibi yarenge gotosomia ng'a ase omochie omogano osibi ng'a. Eamate y'abamwamu nabo erabe nokogenderera ko totaratware obwanchani egati yaito. Nere akaorokia ng'a omogano oyo iga nabo okogenderera. Na oranyore korenta okoigwana na amagenderero ase eamate y'abanto abamwamu. Goika tomanye ng'a ebikoru biaito na omogaso omochie mbirenterere mbirente obwanchani na okoigwana, tomenye naende totige ororeria oruya ase eamate yaito. Ntagete kobainyoria ng'a ororeria intwe nababamwamu, igo togotwenerete gokora ebinto biragache omogano omuya ase eamate eye, naende abakorigereria abanto abamwamu ande onsi ase torwete ase ense eye, okobo. Ororeeri rwaito robe orw'engencho rokoorokia obwanchani ase eamate. Ekanisa rero iga tegontegerera ekiagera ngochia gokwana nde ebinto birabase gotosaria enkoro gose bitorentere obokong'u. Ekiagera obosesenigwa ase eamate ekero kia ogokumia. Aye ekero tokorigereria engaki gochia magega aya, igoro y'eamate yaito, inki tokorora, naende ng'ai totaete kogenda koyia gochia motwe. Ekero twaiboretwe, egasi ya omonene tiga ebasa gokira. Ekero kwaiboretwe, kende gionsi ogokora, noba omonto omong'aini omotenenku ore na gento kende gionsi, natwara besa ching'ana ching'ana, noba omonto ore omonene, igo omanye ng'a eamate na egento ekenene. Ekero mama omino okonyora takomara komanya, Nyasaye akomanyete. Abanto mbare abanene na abang'ina ba rosie enchera egere oyogotomanya arore Nyasaye ime yaito. Baria ekere baria bakure batokiwu ng'a mbatoko mbatoorokeretie enchera, chisokoro chiaito nchiakorete egasi engiya, titochandeka ekiagera ense eye iga tegotonyara onye omonene ore gati yaito. Mosabe Nyasaye, ekiagera omonto naye omogano oito, chisokoro chiaito nchiakorete egasi enkong'u, konyo gotonyora tore ase tore iga iga bono buna abamwamu, ekiagera ebayatwarete obokong'u. Bagetigana, bakarenda omochie eamate, ekagera tore tore abwo tore rero. Etokoinyoriwu ng'a omogano oito na ebinto biaito nigo bire ebinto bia ogokumia intwe buna abamwamu, ekiagera Nyasaye iga asesenetie abanto abachoko chisokoro chiaito. Korwa obosomba twarwe abanto barwete America, Nyasaye akaorokia enchera ekiagera abagaka ba chisokoro chiaito chiaruchete buna abasomba ase ense ya America, igo baremereretie. Bagakitokinia, bakarenta obwanchani ase eamate na ekenyoro, mpaka bono obwanchani bokaba mpaka tore iga. Na endege ekero ekorwa America, endege rero ekorwa Kenya mpaka yaika America, igo nkobainyoria iga. Kwania oyomino, konya omonto oria omomwamu, omonto baria barete nka mpaka bagacha gochorwa buna abagabana iga iga ense eye iga, na ase engencho ya chisokoro chiaito. Oyo otamanyeti omogano bw'ense eye iga, ebinto okomanya abachisokoro obogima bamenyete mpaka tore bono iga ase tore. Egento ndabateberie, nigo ringa Nyasaye na omuya ase obogima bwaito. Intwe buna abanto b'omonene, ense eye iga, etata koinyori ng'a noo obonene bw'ense eye iga. Tekonyarekana koba kende gionsi onye tari abasani abamwamu batakorete. Ase omogano oito bw'ense eye iga, Nyasaye akorete ebinto bia ogokumia ekiagera chisokoro chiaito echierwete korora ng'a ekenyoro mbiga. Ense buna ya Kenya, abangeresa bachete bagatokora abasomba ase ense yaito. Lakini tokama ntwarenge konyara obwanchani, ntwabwate omorembe, korende bono Nyasaye otosesenirie, mpaka tobwate obogambi bwaito bono, togochorana koba ng'a ing'o okoba omogambi oito. Aba chisokoro chiaito ebinto omogano batigete, ase abamwamu ande onsi ase tore, Nyasaye agaorokia enchera, otiga omogano omuya, bono ase tore, togotebia ng'a chisokoro nachi chiagera titware ase tore. Mwandetete aiga, na omong'ina one, korwa Alabama. Gocha Texas, inche kobatebia ng'a Nyasaye ngocha are, obobani na oboiga, Nyasaye ngocha, buna nabatebetie marogoba, buna inche buna omorandia, nkwamanyete ng'a ekero kwarenge gocha iga iga, ogocha na egento ekeyia gosoka naki rero, ekiagera ebinto nkobatebia iga iga, na egento kegoonchora obogima bwao, omanye ng'a ase ore bono iga buna eamate. Tari aye ogerete nase engencho ye chisokoro chiaito. Tebia oyomino ng'a nore tiyare, rero iga inyora iga, abaminto abaminto abanchwa. Omogano tori oito tari ng'a noyo gose igo ore omokoro, korende intobwate okogania gwa okoinyora ng'a ebi biakorekanire korwa ne chisokoro na intwe goika tobikore, ekere abachokoi abagocha abachokoro baito bagocha gokina, bamanye ng'a ase twarure na ase tokogenda, Nyasaye oratorae mpaka Nyasaye oiranire. Tiga Nyasaye agenderete gotosesenia, ebi ebi togotiga bibe biogosesenia. Tiga mbaborie iga, aye ekero ogocha korwa iga korwa aa, omogano ki oratige ase abana bao na abachokoro bao? Eki tokonyora iga, omogano o Abraham buna ogototebia, inki atigete? Tobasa goti kweba ebi Abraham akorete, na ebi nabio bigenderete gokorekana, nabi togwenerete gokora naende tokore buya mono. Ekero Sara omogeni o Abraham akure emiaka ikomi na etano, ekero akuete gose ekero akonyora atarakwa, Abraham akanywa nanyuomete omong'ina onde, akanyuoma omosa omong'ina onde orenge omochie oye korende omochie oye. Goika moinyore ng'a baria barenge amatuko aria arenge amaao kobua ayare rero iga. Gotwara abang'ina bakorenda omochie oyo arenge iga egento kiagenda kiare korenge gokorekana aroro. Lakini rero iga ebinto ebi mbiyo. Ebuku egoteba ng'a Abraham akanyuoma Ketura mbatenetie mbagenderete sindagogi kobwatanigwa, korende Abrahamu iga airete omong'ina oyio akamoira, akarusia egetura korwa omokori egasi, akamokora omong'ina oye. Bono iga, ekero atwara abana, akanyatwara abana, abachokoro ba Abrahamu bakaba abana bomochie abachokoro ba omong'ina oyo, bakaba abachokoro ba Abrahamu. Geturo orenge omokori egasi, akaba omong'ina bwa Abrahamu, agakaba ororeri rwa abana na abachokoro ba Abrahamu. Na Abrahamu agacha bono abana ba omong'ina oyo iga, nabo barenge gocha koira ororeri bairete ororeri rwa Abrahamu. Naki gekogera, tokoinyora ng'a ekero twa Abrahamu akaranywa anyuomete Ketura, gose osoma gochia motwe abwo ase egetabu eki kia omochakano nane, otoinyori ng'a. Getura noo arenge ase abanto aba baye. Gose koba nainche iga bono, ebibungo emerongo ebere na isano iga nkobatebia iga, echireseni nchire isato togwenerete koinyora. Orore rinde oraigane ntagete moinyore ase egetabu eke iga kia omochakano emerongo ebere na isano. Tiga mbatebi iga, ntoretakeire komenya ase ase obogima bwa abana baito na abachokoro, totige omogano omuya ase abana baito. Egento egetang'ani, ninyegenete ng'a ntoganeiri. Tokore ase ebuku eye iga bigenderere koba ase obogima bwaito. To- totagete gotiga abana baito batware obotenenku bobaisaine. Etotageti iga ere abana baito egere bamanye ng'a intwe intwe twabakonyire bagenderere na barabwo bagenderere gokora obwanchani ase abana babo. Omogani ayio na emegano ya abana, abwo na abana ba Abrahamu, korwa ase Abrahamu akanyora abana ase abang'ina aba abana abwate batato. Abana aba iga bonsi pi mbarabwo banyorete ogosesenigwa kwa Abrahamu. Sara nero Nere otebetie Aburaamu ng'a ntomenye amo naye. Natige Aburaamu agateba ng'a natigere omochie oye bwensi gochia ase abana baye ba Sara. Aburaamu naba naye Isaka omogondo oye bwensi. Orire eira. Abraham akanacha ekiina ng'a ase ishirini na tano isano, agatigera Isaka omochie oye bwensi ekenyoro omochie omogondo oye, gose oboremo. Abraham akorete amagoso, tokiagera tokoa kera egento gochia ase Isaka, ekiagera abang'ina bande mbabwate ore abana bao. Goika kwarenge gotigera goika otigere abana bande ororeria nabarabwo baragoke. Nabo torabe tokogechiwa ng'a nki gekogera Abraham akorete boigo, korende ebi ekebungo isano na emo gegotoinyori ng'a, ekero Abraham agatigete, Abraham akarua abana baye bonsi pi, gochia ase abang'ina baria barenge komokorera egasi lakini akabakora abang'ina baye. Akaa abana baane bonsi ororeria, Ismaeli na abana ba Ketura, akabae ororeria oruya, tabatigweti bosa. Ebuku nabo egokonyori ng'a abana abwo bonsi, nabo banyorete ogosesenigwa korwa ase Abrahamu. Okonyora atarasira. Abana baye akabaa chiombe na ebinto egere birabakonye bagache chinyomba batware omochie obo. Pastor narosire, abagaka bakominyoka emechie banyora abana, bamanya gotama mbakorenda abana abwo, mbari gokonya abana abwo, abana baiborwa batabwati ise. Nyowe ekero ntamanyeti igoro yago ore obomaene na obo, binto ebi bwenerete tari mbirokorekana ase ense eye, ebinto bigendererete gokorekana etabia eywo ogendete nonye na ekanisa. Obokayayi obwo mbogendererete nonya na ekanisa, abang'ina na abagaka ba ekanisa, bagotiga abagaka babo bamachaka kogenda na abanto bande nyoka ime abwo, baretiga baiborie abana, abana batari kororekana buna ise gose ng'ina. Ebinto biasarekire, abana banyora obokong'u. Ekiagera intwe abanyene baria togokora ebinto buna ebio, ntori gokora buna bate tobwenerete gokora buna abaibori, egere abana abwo bakine na obwanchani bwa Nyasaye. Tintebeti baba gose ng'ina, tintebeti tata, tintebeti abana mbari konacha ekina ng'a ng'ai bakogenda, eki Nyasaye atoanchire ase tobe, nabwo abwo nabo tobwenerete koba. Titobasa gokora ebinto biaito kore tige obwa totige ororeria oruya ekero twakorwa ase ense eye. Abang'ina bagotiga abana, gose abagaka batiga abana, Abagaaka batiga abang'ina, gose abang'ina batiga abagaaka babo, tiga totige obwanchani botoke ase bogenderere ase omochie oito, tiga Nyasaye atosesenie tokore obwanchani bwaye. Ntomanyeti ng'a Nyasaye na- na mondete aa naende, lakini obomaene nigo iga, tiga tobe abanto togwenerete gokora obwanchani bwa Nyasaye. Igo nabateebie iga, tindi gocha iga iga kobateebia ebinto motagete mogoke, ase buna motagete ebinto biaino bibe, ntagete kobateebia obomaene bwa Nyasaye, mokore obwanchani bwaye, gose mosareke. Mogoke gose mogoka, nkobateebia obomaene. Nyora omwa Abraham aete Isaka ebinto bionsi, abande abana baria bande saba, iga abwo banyorete ebinto binde bagatenenka, bakaba abana abaya, bagendereria omogano o Abraham. Intwe buna abamwamu. Ntogwenereti ntori gokwana igoro y'ororeri rwaito, togokwana igoro yaito abanyene. Egento togotigera abana baito, nonya na abang'ina baito gose abagaka baito, togotiba ebinto obo- obo obo enyomba etana goakanwa, gose enyomba mbatabwati enyomba. Obotaka bwatigara bagochia basinywa buna bagoakana baminto, togwenerete gochaka totware ororeria oruya ase eamate yaito. Ekero twachire twamanya twamanya ng'a eki twatigera abana na abachokoro na ogosesenigwa. Eragerere barabwo bagenderere noboigwa nokoigwana. Tari chianga na chisuti nkobeka, korende ng'a inki natigera abana choko aba emo aba eamate yane, ekero narure ase ense eye, mbinya mbanyare kogenderera na obwanchani na obuya. Abrahamu iga abwate ebesa chinyinge, lakini agatigera abana baye ororerio ogosesenigwa okuya. Ntagete kobatebia iga, igo nyegenete iga ng'a ogotwara obosibore bwe chibesa, igo tobwenerete koinyora ng'a intwe buna abamwamu, ngoseseni tore abana baito na abachokoro. Nobwenerete koba nabo nabo morange na inche, lakini ebirengererio biane nebi iga. Obwanchani bwa Nyasaye bwabeire ase intwe abanto abamwamu, goika togenderere komosesenia na komotogia na kobwatia amachiko aye, egere totware toagache eamate engiya, ekomotogia Omonene, ekorora obwanchani bwa Nyasaye egati yaito. Ntobasa kwegena mono igo ase ebinto enibo y'ense eye, korende toyainyore ng'a enibo yaito iga ere igoro ase Tata. Egento kia gatato, abande togendete gotara buna ebicha ya ekiamate yaito, eamate ya abanto b'ense eye. Kabe na inche edageka eyemo iga. Twabeire chibicha chia eamate chinde ase ense eye, nki nki ngoteba ng'a ebicha ya ki ngoteba, eke igo ngokwana iga, ekero ogotumia chibesa. Ekero okoorokia chinchera, ekero okogen tumia chibesa chiago, kogora chigari chingiya, chisuti chingiya, na ebinto chibesa, igo igo okoorokia eamate ng'ao. Ekero okotumia erieta riao, igo ogotumia erieta riao abanto bakorora enchera eng'ao, lakini eamate yao teri gati yao ebiya ogokora, igo obwate eywo na eamate eng'ao obwate. Gotumia chibesa koorokia ng'a aye ning'o, ribaga obwenerete koorokia ng'a aye buna eamate ya na eamate yago ning'o, igo ore egento ekiao. Obwate eamate ng'ao, naye omonyene bweka omonyene igo obwate eamate yago aye bweka. Okwo na ogosiria eamate yago. Abaibori abakoboria iga, intagete omonto. Igo timbwati besa, abande mbwate obwate enyomba lakini obwate enyomba, obwate chigari isato ase igaa enyomba, lakini tobwati kende totigochigendia. Inki gekogera obwate ebinto ebi iga riba gwachitumia chibesa eyio gokonya abana bao na abachokoro bao ekere beanyare kwegendia. Gwetuga. Onye nabagechire ntagete kobagechia mono bono iga. Tiga mbatebie omosomba ninki, omosomba noyore kobetererigwa gokora egasi ya omonto oyo egere omonto oyio atenenke, oyio nere omosomba, onye atari goakanwa. Omonto omosomba noyo orenge gokora egasi enyene atari goakanwa, egere oria agokorera egasi atenenke. Iga omwaka oyo tore bono iga, tore moyo lakini tore aba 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 abasomba, togotumia chibesa chiaito gotumia kwegokia, lakini ntori gotiga besa egere abana baito na abachokoro baito bache gwekonya, obosoku igoro yaito. Tiga ntobasa togende totumia chibesa kogora ebinto biaito, nigo totari gochitumia besa echi ase abachoko abana baito na eamate yaito egere bamenye na obogima obuya. Ogorete egari engiya lakini obwebete gotigaria chibesa egere abana bao bache gwesomeria, etomenyete obo buna abasomba. Toete abana baito bare moyo, bagenderere koba ne chinguru ase okobakonya basome buya, batware chigasi chingiya, na ekero tokorwa tobatige nabarabwo bakwenyara. Ntobasa koba tiga tororekane abaya isiko na omochie oito ore omuya. Ntobasa gotwara obotenenku lakini omochie oito igo ogendererete kogunda ase eng'encho ya obo totari kobakonya, totari gotumia chibesa chiaito na obong'aini bwaito bakonyeke. Abande more iga iga nabo more abatenenku, abande more kwenyara more, tiga mbainyore iga. Abanto mbire ororo amang'ana naro atato, amang'ana ane ntagete kobainyoria agwenerete gokora gotoonchora gose buna eamate. Ogota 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 ogo ekero kwati gwa gwa gwatigire egasi ng'aki gwatigire egasi nki gwatiga magega, eke ekero noko okorwa esadaka nki okorwa nki nki ogokonya nki okorwa egere abana bago na eamate yago ekine. Kera rituko kae tigera omo oyo oyo abana bao na abang'ina na omong'ina gose omogaka, egento kerabakonye ekero otaiyo. Goika tokonye eamate yaito techandeka ng'a ng'ai bagochi korara nki bakoria. Ekero tokwenyara tiga tokore chinguru chiaito egere eamate yaito etigare ere ase agiya. Ng'aki ndagendie egari engiya buna emercedes, nanyebeke nanyebe nanyebeka isiko riane, ekero nkorigereria gochia magega, igo mbwate egari chi mbwate chigari ime imo, igo mbwate egari chiogokumia ime ya nyomba. Egento mbe mbe mbwate nyomba, ebinto mbwate nyomba chigari mbwate igo chire chinyinge chibwate chibesa bire chibesa chinyinge kobua esadaka nkorwa ase omonene. Nigo nkobatebia iga. Tintageti koa korua chibesa chinke gochia ase omonene, kobua etagisi nkorwa ase eserekari. Na ekero oko oko okoinoka korwa ase egasi gose obogotu. Chibesa chiogotumia bono iga nchire ororo chisaine ekero togotiga chigasi ntobu totabwati besa chiratokonye. Goika tomanye ng'a eme chibesa tobwate bono nchibasa koba chinke kobua ekero twarenge gokora chigasi. Igo togwenerete gotigera Omonene enyomba eamate yane chibesa nabarabwo bakwenyara. Naki ntagete kobainyoria ng'a tinkogenda gotara kera engaki, nagenda chisafari chie gotumia chibesa chinyinge natumia neba ng'a chibesa nintigaretie ekero eamate yane enyare kwenyara. Naki nkobatebia, naki ekogera ntagende ntatumie chibesa chiane, ngende komenya isiko, ribaga ngwenerete gotigaria chibesa chiogokonya eamate yane. Okwegokia mono, nakora ebi natara gochia Mombasa gochia Harare, lakini natumia chibesa chinyinge, nakora tintageti gotiga ribesa eamate yane nere eranyare koekonya. Naki ntaikotumia ebinto ebi chianga chingiya, naki ntatageti konya kogora chianga chi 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 na echigari na ebinto ebiya, ekiagera ebinto ebi igo bigocha gosareka bionsi, lakini ebesa yane yaerire, na eamate yane iga ere na enchara. Naki nkobainyoria ng'a. Tintageti koba omonto okoaka omonwa bosa lakini eamate yane iga ere etakaete, mbabwati egento bakoria. Egento tobwenerete gotiga buna ororeria, na echibesa togotiga gobatigera baya barenyare. Onye mwagechirigwe, tiga ngende kobatebia iga. Omochakano eyio emerongo ebere na isano, tiga totige ebesa ase eamate, naende totige omogano omuya ase eamate ekero twarure ase ense eye. Bamanye tomanye aba eamate ekorigereria erore ng'a omogaka oyo omong'ina oyo iga, na eamate eye iga ne yatogogete ekiagera ebikoru biaito nigo biarenge ebiya, birengerereti igoro ya aba eamate yaito. Abrahamu nabwo naete abana bande baria ebinto birabakonye, tari ng'a naete Isaka bweka. Agatoma abana buna Abrahamu agatoma abana baye, agatoma akabatoma akaenda isiko, aga akabaseri akabatoma gochia isiko ko agatiga risaka abana baria bande saba akabatoma gochia isiko. Iga abarusetie aroro ase engencho y'okoorokia ng'a mbanyare kwenyara isiko aria ase bagochia. Naende Abrahamu, igo toranyore ng'a Abrahamu iga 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 atomete abana baria bande gochia isiko, egere anyare ribaga rioko riokoa ororeri gochia ase Isaka, abana baria batarochi. Engaki eye iga tegwenerete konya teri buya, tibasa gosieka emerango ase aba eamate yago, iga ere egento ekebe gotagora aba eamate yago, kera omonto goika abe asesenigwe. Na ebikoru biao, na obotenenku bwao, nabo obotenenku botari obonene, kende gionsi obwate tiga gesesenie eamate yao yonsi amo. Tobasa gokora ebinto biaye biao, ekero. Iga ere bobe gotakwana na eamate yao, ekero ogocha kwarenta egari yao lakini abana bao bagotara na amagoro. Nyasaye na omuya otosesenirie, tiga naintwe tosesenie abana baito na eamate yaito. Igo ntagete kobainyoria ng'a intwe eamate yaito iga erakine kobwatekana na ebikorwa biaito, na kobaorokia ng'a etore egento ekemo. Eke totakoreti boigo, igo togosaria eamate yaito, twayeatanana, batware obororo na emechando emenge. Igo otakoinyora omogano Denise iga iga arenge igoro ya omo oywo nomogano akokwana igoro ya omonto orenge etibi. Obwate obokong'u ase engencho y'amato yaye etaborenge omoronge, akainyora ng'a iga abwate eamate abanto batarenge koigwana. Oyio nomogano akoteba omogano bwekaine oyo Abraham, buna abasomba baria ba abasubati barenge kobiara abana abange, kobua omong'ina oye anyuomete, na intwe twatwanire ebinto ebiao. Omogano oyo okosibia gokwana, arenge korokia ng'a omong'ina onyuomire onye tari konyora omwana, tari tari korenta ogoseseniwa, egere ororeri rotoke ase omochie oyio. Korende intwe mwanyabanto etogotaka ebinto biaito, tweba Nyasae iga abwate omobango omwao ase eamate yao. Kende ebi togokora ebire mamincha kobua ebito Nyasaye agotokonya gokora. Ase eng'encho yokworokia obwanchani bwa Nyasaye, twachaka kworokia okogania gwaito intwe abanyene, tweba ng'a eamate nere egento ekenene. Abana nkogenda bare esukuru, magega ase ekemerango esiekira, etore ebinto ebibe ase omochie lakini ekero abana baito basoka isiko aria baroka ng'a nomochie oyo barwete korende omochie oyio igo obwate obokong'u, ase eng'encho togokora ebinto biaito, egento nacha kobasamera rero iga. Ntobasa gosieka emerango ase eamate yaito, ntobasa kobaseria, ntobasa kobagecha, tiga toorokie omogwekano omuya ase ebikorwa biaito na obwanchani bwaito. Timanyeti ebinto nacha ko omo ngokwana nabwo korende rero nacha kobainyoria ng'a onye kobwate chisitabi chibe ancha abanto bao. Encha abanto bao, tiga bamanye ng'a omorandia omogaka bwa omochie iga are omuya, gose omong'ina bwa omochie iga are omuya, ancha abana bao. Titobasa ntobasa goseria eamate yaito korende toyeagache. Ekero Abraham akwete, iga ebuku egototebia ng'a Ishmael na Isaka nabwo bachete komo komotunde komotindeka, lakini abanda Abraham abande nigo abwate, abachete komotugu komotindeka mbabere. Abana babere boka ase egati y'abana nane, nabwo bachete komotuguta. Agatuguta abande baria abande sita, babere boka bagacha komotindeka. Abana botambe iga babwenerete gocha gotuguta ise ekero asirire. Babwatane bakore obwanchani, onde tacheti, nki gekogera batangete bangete gocha komotuguta omogaka oria, nabo oranyore ng'a igo bagechirie, baigwete bobe ng'a Abraham iga abatugutete. Rero iga ntobasa gotuguta abaito bare, naende ntobasa konyora ng'a ntorichi gotindeka na omogaka ase eng'encho toigwete bobe, tiga tokore buya egere abana bago ekero bagocha ekero toko twasirire, bamanye ng'a oyo ntata tiga togende komotuguta. Isaka nabo arenge omotenenku, onye mogaka ta omwana oria abande mbagocha komotuguta, ere akagenda gotuguta ise Isaka nabo akogenda. Osana tiga ngotebi iga, ekero na buna narandi nabeire omopastor amatuko make iga. Ekero omonto asirire, gekorenta ebinto bionsi pi konya mobisete. Egento kebe ebinto mwabisete totamotari komanya, gokora emebango, ekero mokora mogokwana omogano bwa oria osirire, ebikore ebikorenta amang'ana ayande konya mobisete. Ekiagera kende nkeiyo morabise, na ekero ekero omonto asirire nario ebinto bionsi pi bigosoka. Ogokwa nkorenta amang'ana amange, lakini egati y'amang'ana ayio onsi, Ismaeli agacha ekero omogaka oria asirete. Isimaeli iga arenge omwana o Hega, Hega iga arenge omwana bwa omo bwa omosomba, lakini bonsi ere Isimaeli na Isaka bagaserigwa, lakini ekero ba ekero ise asira, igo bachete bobe ba komotuguta. Nki gekogera abana aba aba Isaka na Ismaeli ba ba- ba- bachiete bakamenya amo, ekero batugete omogaka, na ase eng'encho ba- baro bamanyete ng'a Omonene nabasesenetie, ise nabasesenetie. Ekero batuguta ise, Ismaeli akarigereria Isaka, akamotebia, Ismaeli agatebia Isaka, aye nomomura ominto, ntagete imo tomenye amo, tomenye bionsi bia, tomenye amo ase ogosesenigwa kwa tata. Rero nachire kobatebia ng'a ti intwe aye aye na inche Isaka na Ismael, totware buna ebuku egototebia bakamenya amo. Ekegera abarigeretie bakanyora ng'a aba na abana ba omogaka oyo osira. Egana Ishmaeli ng'aki basa baseretigwe, Isaka naye iga ebarenge Isaka na iso Samueli na Isaka, omogano obo oywo na omogano wa Isaka na Ishmaeli buna ba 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 nki ekogera baseretigwe. Abana abwo babere Isaka na Ismaeli ekero barenge gochiesa, Isera akarora abana aba bagochiesa, Sera akagechigwa, omo omokia omwana bwa omosomba agochiesa na omwana oye. Sera agatebia Abrahamu, Seria abana egana nomwana oyo oye korwa iga. Ekero baserigwa, Ismaeli agateba, Ee namagoso togokora engaki yonsi. Ekero tobwate ogotaigwana intwe buna abaibori, ntogwenereti koorokia abana baito ng'a ng'aki tobwa tobwa tosinyaine, tiga torete obwanchani ribaga togoorokia abana ng'a nto nto ntwangaine, ntobwate ogotaigwana. Ismaeli ekero akina, teri gotworokia kende ekero abaibori baito bakorete togaserigwa lakini aye Isaka na inche namba tore bamura abana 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 abamo, aye momura ominto, tiga egento abaibori bakorete totagete gokebwatia, Nyasaye nabo are omuya. Abana mura aba iga bakamenya amo ase engencho baigwananete. Ismaeli agatebia omwana oyo omwabo onde iga iga, aye noyominto, nabo tokomenya amo. Nyoa baba onsi onkorerete amagoso, na intwe ntogwenereti gokora amagoso ayio. Abaminto tiga toinyore rero iga, tonya gochandeka ebinto omonto agokoreire. Tiga kebiarere asore iga, tiga aye orente obwanchani na okoigwana ase eamate. Nyasaye okorangeirie obe Ismaeli ase eamate yao, reta obwanchani na okoigwana, ekiagera ebinto biaito na emechando yaito na obokong'u bore egati yaito, tiga tobotugute totware obwanchani rero iga. Oyo ontegererete, Nyasae oo ngokorangeria are, obe Ismaeli ase eamate yaino, orente obwanchani na okoigwana na ase eamate yao. Nyasae tiga akore obwanchani goetera asore, nabo orabe makomoke lakini igo ore oyominto ase tata. Kora eki oranyare gokora egere onyore obwanchani, orete obwanchani ase omochie oino. Nyasae okorangeirie obe kera eamate netagete Ismael, ntagete gotiga obotenenku, oboamate na okoigwana. Tiga mbatebi iga. Koboa korenta eamate amo, tiga totige. ororeria oruya ase eamate yaito. Egento orakore ase eamate yaito na abana baito, nokobera ase egete Nyasaye, nokomwegena na okoigora obwanchani bwa Nyasaye. Ekero okorangeria Nyasaye, nere ekero okorangeria Nyasaye, nairanie amachibu, Nyasaye nakobwatanie, akobogorie, agosesenie, agotu agotogie, agosesenie, atige okoigwana na omwanchani egati yao na eamate yago, nere okorosia enchera. Nere omososai, nere ora esimba ya Yuda, nere okorosia enchera, tinteti gokora gokora ebinge, ntaeti goteba iga, abana ba Ebra ba Abrahamu bagatiga bagareta obwanchani, bagateba ng'a goika tote totware okwega okoigwana buna eamate. Abana bonsi pi ba Abrahamu, aba barenge abang'ina abao lakini bagateba ng'a intwe nigo omochie omochie oyomo. Bono iga, ntagete kobatebia iga, chena omocha omochakano ikomi na isano na ibere, Nyasaye iga atebetie Abrahamu, iga atebetie Abrahamu ng'a aye nobe omogaka bw'ense engima. Bono Nyasaye buna akobwatania ako akoikerania eira yaye. Akarenta Samwe Ismaeli, Daudi, na abana baria bonsi akabarenta amo nyora barenge korwa ase abang'ina abao, abande barenge abasomba baye Abrahamu, bagateba intwe na abana b'omogaka, ntagete momanye eke, Nyasae igakoria iga aruete eira gochia Abrahamu, ng'a Abrahamu tachieti gokora borakini akamotebia ng'a nabe omogaka bw'egese ebisaku bi'ense yonsi. Nyasae akaro aa Abrahamu eira, lakini Abrahamu tachieti korora, lakini eira eyio egaikeraniwa. Nyasae orure eira, na eira eyio noo tore ase ororeria orwo, tiga togenderere goikerania ogosesenia koria Nyasae aruete ase eira ase Abraham. Kende nkeiyo toratige, ekiagera Nyasae naruete eira, inche naye igo tore egento ekemo ase obosio bwa Nyasae. Nyasae naruete eira goika ikeranie eira eyio. Eki Nyasae aruete eira gocha asende, ninkerore ntarakwa. Eki Nyasae aruete eira, ingekorekane gochia oro oreri rwaito. Tiga torore bionsi pi bikorekane, igo nachire kobanyoria iga. Okwegena kwao ase Nyasae nkore okonene kobua ase ebinto bi'ense eye, onye komwegena Nyasae kobua ekero otarako otamenye omenyete, nomwegenete, nokore obwanchani bwaye, onye tota nonye torochi nyora toigweti, buna onyare komwegena, omanye Nyasaye nankwenyara are gokora bionsi. Igo nachire kobanyoria iga, Nyasae nakore obwanchani bwao goetera ase abachokoro na abachokororia, Nyasae noare goikerania eira yaye. Nakore ase omocho omochokoro oo, omoigwa oo, genderera ko gotwara obwanchani ase eira yaye. Nyasae iga are omonene kobua obogima bwao. Ebuku egotoinyoria ng'a Nyasae oria osesenetie Abraham ase omochakano isa ikomi na emerongo ebere na isano, nere ogenderete gosesenia Isaka, agasesenia Samuel, Imanye naende. Nyasae oyio oyio nagosesenie aye na ebachokoro na abachokorori bao. Narosie enchera ase obogima bwao ase enchera etari. Nyasae ore oyogose oyokorwaria nere nakorwarie, oyio oyokorwaria abachokoro nere nakorwarie. Nyasae oyo okogoti okonya ogonsi okoba omosibore oito, nere nabe omosibori bwa kera omonto oria omwegenete, nigo Nyasae onye okorete eke asende, nakore bionsi pi asore naye. Tenena nomotogi omonene, omotogi ne nogoseseni kwao nchera kore, ekiagera narigete eira ng'a oyo oranyegene nimosesenie. Tebia omoyo oyo omoiri omosani omo omo omoamate oo ng'a Nyasaye nansesesenie, to- toete totigere. Totige gose ororeria oruya ase eamate yaito na ekanisa yaito, tiga mbatebi iga, intagete tiga obwanchani ase eamate. Ekero Abraham akwete, Nyasaye agasesenia Isaka. Nyasaye agataba omoseseni agasesenia. Eamate yabo goetera ase okoigwana na abana bamwabo. Tiga tomanye ng'a Nyasaye noo are naintwe. Nyasaye agasese ekero Abraham asire agasesenia Isaka na Sam Ismael. Tiga ntebe iga, ekero Abraham akwa, Isaka agasesenia, Isaka, na Isaka akaba moyo. Ekero Abraham akwa, na Nyasaye oria osesenetie Abraham, agasesenia Isaka. Na Isaka akamenya obogima bw'obuya karere. Nyora nekero ise asirete, akanyora ng'a naseseneti naende namenye. Egento tokoinyora nkeri ng'a ororeri rwaito tiga roinyore ng'a ebikoru biaito mbiseseniri kobwatekana na eira ya Nyasaye. Togende koorokia abande ng'a kende nkeiyo kerasarie obwanchani bwa Tata onye togosesani togosesenia abande. Na tokwa tiga tomanye ng'a Nyasaye nagenderere gokora obwanchani bwaye ase eamate yaito, onye tomwegenete togokora obuya na obwanchani. Ntobwate ogosesenigwa okonge kogocha korwa ase Tata ore igoro. Na kende gionsi kerakorekane ase obogima bwane, Nyasaye nabo agosesenia eamate yao. Igo ore moyo, tobasa gotiga ebinto orente endamwamu, renta obwanchani. Tobasa gotama. Korende inchuo ang'e otebie eamate yao buna obwanchani bogenete kogenderera goetera ase Tata oria ore igoro. Na baria b'eamate egocha gocha korwa magega na ebisaku aa bigonya gokina, abachokoro na abachokoro oria bamanye ng'a sokoro na gose magokoro nakorete obwanchani obuya ase eamate eye. Tiga obwanchani na ogosesenigwa ase eamate, obotenenku na obong'aini bwao tiga bogenderere ase eamate yao. Ekero okogenda omanye ng'a ebionsi pi biatigirwe ase amaboko ya abana bwanchete. Ekero abana baria bachokorone bagocha korigereria magega, bamanya ng'a sokoro na magokoro na abanto batwanchete. Oyominto nomanyete eamate yao, nomanyete nki eamate yao bokong'u ki ebwate, nomanyete ng'a nyuomete na oyong'ori ng'a nyuomete, ntori goakana binto ebio, nomanyete eamate yao. Tobasa gokwocha iga ontebi ng'a eamate yao iga ere boronge, ntobwati eamate ere boronge, tobwate amagoso ao ao ao, lakini Nyasaye otorangeiri ng'a tobe eamate engiya buna Ishmaeli, egere tokore obwanchani bwaye. Nere intwe ebinto togokora bisesenirie baria bagocha nyuma yaito. Nsesenie abana baminto, abachokoro, abairi bane, eamate yane yonsi pi, na ekenyoro gionsi, tobasesenie. Mbarenge mbarenge eamate yaye esaregete, lakini Nyasaye atagete agotumie, ekero orente eamate eyio amo. Mbarenge abasaregete batagete Nyasaye atagete gotumie, ntagete konachia ekina rero ng'a tiga mbe etaya ase eamate, egere ntige obwanchani ase eamate, onye naye oria, onye nakwo nakwo ogotaka kwao. Nyora mbwate obokong'u, lakini nabo nkomenya bono ntagete komenya, Nyasaye antumie ase obwanchani bwaye. Onye korobwate ebirengererio ekabira eyio, nache ekina ekio, motige mwatiganire onye mwatiganire, mwachige mogechaine. Birente bionsi ase Tata bono iga, ekero Nyasae ababwatanie, ekero mobe eamate engiya, ekoagachana, ekero Nyasae abe nere obotamero, abe nere omosingi ase eamate yaino, ekero eamate yaito ebe ebi Nyasae atagete. Nyasae arente etobauti ase omochie oito. Okobasa kwane ogosaba kwane nkori ng'a Nyasae arente obwanchani ase eamate yao, na eamate yao, na enkoro yao. Nyasae ababwatane buna omogaka na omong'ina, abana na abaibori, na eamate engima. Nyasae natete gokora egasi gati yao, nabo orabe ng'a naye ogendererete gotanga Nyasae. Nyasae iga atagete ochiche egere obwatanie eamate yao, gokora konyora esawadi ya Nyasae, atagete oigwetigane. Omorangerie abe orobago omosingi oo. Nyasae orangeirie eamate eye iga rero iga goetera asore, egere tosesenigwe tosabe amo. Rero kwarengereiri ng'a ebinto mbire motaigwanane gose motaikoigwana buna eamate. Nyasae otebire ng'a nonde iga iga, agototebi ng'a kaba ang'e egere monyare goserekea ogosesenigwa kwane. Nyasae iga atagete arente arente omwana omino, omomura omino, omosubati omino, nyoko moke, na abana bao amo, na abande mwensi mokwananie, motebe tata nomuya. Etotagete Nyasaye atorusie ase ogoetana kore egati yaito, arente obwanchani egati yaito. Abana mbatagete ogosesenigwa korwa ase abaibori, abaibori ebagente korera ng'a abana baito bache ase eamate toigwanane intwe na abaibori na abana. Nyasaye iga atagete koba gocha ase omochie, egere aseseni mwensi, noo nkomoura ribaga buna tomenyete ase engaki eye. Tiga tobe etobauti ase okorenta obwanchani ase omochie. Ase eamate, Nyasae tiga torente eamate yaito amo, okoigwana, ekero togotenena toorokie ekero togotenena tiga toorokie obwanchani bwao ime yaito, togoaka mbuya mono tata, ekiagera togoaka mbuya mono buna twasomire ase eamate ya Abraham. Twasabire ochiche otosesenie, na aye Omoika Omochenu oche ase emechie yaito otosesenie. Mbuya mono ase amaboko ao ogotokuna, ase erieta ria Nyasae twasabire. Omoyo oyo ase erieta ria Tata, eria Omwana, na eria Omoika Omochenu. Amina, tiga ekanisa etebe amina. Amina. Nyasae abasesenie, abaagate, torosie amate engiya ase ogwetigana mbuya mono.